Awe a trata e kaso, dus djarason a trata e kaso kuater sospechoso, na tur nan ta sinku, kuater sospechoso tur kuater di Colombia, nan mester a responsabilisa nan mes pa dos atrako armá, bendementu di merkansia hòrtá i tambe un di nan, un di e kolombianonan envolví den un dòbel asesinato na Bullenbaai na unda Nikita Attaf i Shendrick Rand a pèrdè nan bida. Djabièrnè ta kontinuá ku un yu di Kòrsou, dus a wes a split e kaso djarason kuater kolombiano, anto djabièrnè un yu di Kòrsou. Nos ta ferwagt ku djabièrnè fiskal ta bai tende su rekisitorio. Ta bai trese puntonan dilanti eksaktamente di kiko nos ta akusá nan i kua kastigu nos ta pensa pa tur sinku. Anto tambe naturalmente abogadonan ta bai haña un chèns pa sali na defensa di nan kliente. Tabata un dia hopi emoshonal djarason den korte, komo ku ta tin hopi famia naturalmente di famia di esnan defuntu, ta tin hopi famia i. Esnan ku a sufri daño dor di atrakonan, nan tambe ta atei i dado momento asta bira hopi emoshonal na momento ku un di e sospechosonan tabata splika kon e asesinato a bai di e dos personanan. Tabata motibu di hopi emoshon i un di e famianan mester a sali, grita, zundra. Hopi emoshonal, logis, masha logis mes. Dus un dia ku kargá ku hopi emoshon mi por bisa e promé dia. Nos por bisa ku posiblemente e kaso lo sigui djabièrnè awor i lo tin un veredikto por ta pa djabièrnè awor? No, no, no. E veredikto lo no ta djabièrnè. Hues ta bai pensa, esei ta kustumber. Kasonan asina kompliká, asina hopi akusashon, asina hopi prueba den e dosienan, deklarashonnan ku e sospechosonan ta duna, hues tin ku bai pensa esei hopi bon. Nos ta ferwagt Djabièrnè ku lo anunsiá ku aki dos òf tres siman lo bin un veredikto den e kaso aki. E kaso definitivamente djabièrnè lo ta e último dia si ku lo wòrdu tratá, pa lokual ta e parti aki? Korekto, si. Djabièrnè nos ta kla ku tur kos. Si, nos no mester, mi ta kere ku wes mester di mas dia ku ta e djarason anto ku djabièrnè awor. Kuantu aña di prison fiskal a solisitá pa e pa loke ta e kaso aki? No, ainda no. Djabièrnè e ta bai hasi su rekisitorio, e ta trese e puntonan ei dilanti, pero kualke hende na kas awor por pensa kaba, nos ta papiando di sinku hòmber ku tabata envolví den tur sinku den dos atrako armá ku arma di kandela, menasa ku arma di kandela. Dus ya kaba einan pa atrako armá na Kòrsou ta kastigu pisá. Anto awor tin dos sospechoso mas ku ta wòrdu akusá di dòbel asesinato. Mi no ta bai adelantá, mi no ta hasié, pero djabièrnè nos lo tende di fiskal kiko e ta e pidi. Pa ki ora e kaso lo wòrdu tratá djabièrnè awor? Djabièrnè ta kuminsá nueb'or. Kuantu ora e ta kaba nos no sa, pero e ta kuminsá nueb'or.